Dalam rangka HUT ke-78 Republik Indonesia wan Hari Jadi ke-73 Kabupaten Banjar, Bank Kalsel menggelar Trofeo 2023 di Stadion Demang Lehman Martapura, baisukan Rabu 23 Agustus 2023. Manis FC nang dimotori Bupati Banjar keluar sebagai juara setelah menang telak 3 gol tanpa balas atas Bank Kalsel. Sementara tuan rumah Bank Kalsel harus puas sebagai peringkat 3. Dalam rangka HUT ke-78 Republik Indonesia wan Hari Jadi ke-73 Kabupaten Banjar, Bank Kalsel menggelar Trofeo 2023 di Stadion Demang Lehman Martapura, baisukan Rabu 23 Agustus 2023. Manis FC nang dimotori Bupati Banjar Saidi Mansur keluar sebagai juara setelah menang telak 3 gol tanpa balas atas Bank Kalsel. Sedangkan tim Pemkab Banjar nang dimotori Muhammad Riza Dauli sebagai runner up setelah menumbangkan perlawanan Bank Kalsel. Sementara tuan rumah Bank Kalsel harus puas sebagai peringkat ketiga. Kemenangan Manis FC atas Bank Kalsel akibat terjadinya pelanggaran keras di kotak terlarang hingga berbuntut penalti. Maula Mansur nang bertindak sebagai algojo kada menyia-nyiakan kesempatan hingga berhasil menggentarkan jala lawan. Bank Kalsel nang berupaya bangkit mengejar ketertinggalan dengan menyerang dari segala lini. Namun upaya terpatahkan lantaran wayah Saidi Mansur menggocek bola dalam kotak penalti harus terjatuh setelah dilanggar bek lawan. Saidi Mansur nang mengeksekusi penalti gagal merobek gawang lawan karena terbaca penjaga gawang. Bola muntahan kembali ditendang wan tersentuh bek lawan. Akhirnya, si kulit bundar menjebol gawang Bank Kalsel. Sebelum berakhirnya babak pertama, Manis FC kembali menjebol gawang Bank Kalsel hingga kedudukan 3-0 untuk keunggulan Manis FC. Sementara di babak kedua, kadada gol nang tercipta. Hingga pertandingan berakhir, skor kada berubah 3-0 untuk kemenangan Manis FC. Bupati Banjar Saidi Mansur wayah takoni memadahakan Bank Kalsel adalah mitra kerja pemerintah nang memiliki peran penting dalam pembangunan di Kabupaten Banjar. Saidi Mansur berharap kerja sama ini akan terus terjalin dengan baik. Direktur Bank Kalsel Fahrudin merasa bersyukur lantaran laga trofeo berlangsung lancar. Fahrudin, melalui momen tersebut, maka kedua belah pihak dapat meningkatkan kerja sama serta dukungan terhadap permodalan operasional bank di Kabupaten Banjar. Dalam kesempatan ini, Bupati Banjar, Saidi Mansur, dinobatkan sebagai pemain terbaik penerima trofi wan sejumlah duit pembinaan.